Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal, iha loron 8 Setembru tinan 2025, halo lansamentu ba projetu drenajen ne'ebé sei konstrui hahú husi área Caicoli ba to'o iha Portu Dili. Drenajen ne'e rasik sei kanaliza udan-been no lixu, nune'e prevene inundasaun, proteje infraestrutura urbana, no kria dezeñu urbanu ida ne'ebé ordenadu no konfortavel liu ba públiku. Tinan-tinan atu iha akontese inundasaun ne'e tanba bee volume ne'e boot, mós sai mai ne'e, ne'e ninia ki'ikoan tebes. Ne'e ho 60 ninia bee ki'ikoan tebes soan ne'e. Entaun bee la konsege, nia nakonu iha ne'ebá, bee husi Caicoli labele halai tun mai, entaun alerta hotu ba Dili laran ne'e, labele rezolve problema. Tanba ne'e mak kuandu tinan-tinan udan ne'e, Primeiru-Ministru rasik akompaña, ita la'o ba la'o mai Dili laran ne'e, ha'u tékniku sira halo analiza di'ak, afinál problema mak ne'e. Uluk liu ne'e, Primeiru-Ministru, kuandu mosu nusá ne'e tanba entupidu boot iha ne'ebá. Foin daudaun ne'e tinan kotuk ami fera, bee konsege sai, mós lori konsege staff ida rua atu lori tiha mai nusá ne'e. Ne'e maka foin mak bee tun mai, mós tun, tun ne'e. Agora se ita muda ho ninia tipu konstrusaun ida-ne'e nian, ita bele fiar katak ita bele rezolve ona problema inundasaun parte Caicoli, Vila Verde, husi Audian sira-ne'e hotu ne'e. Entaun úniku sala, úniku dalan be atu mai tasi ne'e mak ida-ne'e de'it. Entaun ho ida-ne'e ita bele rezolve ona inundasaun minimal la 100%, mas 99% ita bele rezolve. Atu imi bele komprende di'ak fatin, iha komandu polísia, iha boot ida-ne'e ka lae? Mai to'o, Husi fali Sorimbalo, eh? EDTL nian mós hasoru malu iha estrada ida be Liceu ninian ba Justisa ninian ne'e. Ne'ebé ne'e sei tama iha estrada laran. Ne'e maka, ne'e estrada sira-ne'e mak tenke taka, tenke taka, to'o simu hotu. Husi sorin, sorin, sorin ne'ebá, to'o sorin ne'ebá. Projetu reabilitasaun drenajen ne'e sei konstrui husi kompañia lokál Karya Timor no tuir planu sei remata iha Janeiru tinan 2026.